Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, on est dans l'émission Parole d'artiste et ce soir, j'ai le plaisir d'avoir avec moi quelqu'un qui a fait un grand détour, qui a contourné le volcan. Oui, parce que ici, il y a des gens qui contournent des volcans, qui passent de l'autre côté du volcan pour atterrir chez nous ici, parce qu'il y a qu'à La Réunion qu'on a un volcan, hein, et mesdames et messieurs, c'est formidable. Pour vous qui nous regardez, qui habitent en France métropolitaine, en Martinique, en Guadeloupe, un petit peu partout ailleurs, ici, on a un volcan. Et on a des gens qui habitent à l'arrière du volcan. Donc, du coup, pour venir chez nous, ils sont obligés de faire un grand détour qui fait 2 à 3 heures de route, hein. Et Kevin, lui, il a fait 2 ou 3 heures de route aujourd'hui. Comment ça va, Kevin ? Ah, ça va, ça va, tranquille. La route lé pa fatigan. Lé pa fatigan ? Ou lé abitié. Mais comme c'est pas ou qui conduit, oui, mais normal. Mi vé dir, malgré la route, ben, à un moment donné, i andor aou, soi l'afèr, ah, mé ou andor, i voi pa le tan pasé. I voi pa le tan pasé, mé c'est vrai que depuis que le volcan est passé, il a coupé la route. Donc, du coup, la liaison est-sud est coupée complètement. Oui, donc, du coup, pour venir ici, il faut faire le grand tour. Il faut faire le grand tour, ouais. Faut faire, quand on dit le grand tour, c'est-à-dire faire le tour de l'île, quoi. Oui, oui, mé lé pa grav sa, ou koné. Sé in foi, kom i fé in morso de tan a ot, donk, ah ouais, sé toujour in plézir. Et le volcan, li koup la rout in foi tou lé 10 an, li. É la, li la koup la rout. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Bon, nou la pa ni isi pou parl du volcan. Non, mé nou va komansé, donk, ah oui, ouais, ouais, ouais. Mé Saint-Joseph, Kevin. Saint-Joseph, oui. Hein, Kevin, ton nom d'artiste, c'est ? Kev. Kev. KEV, tout simplement. KEV, avec apostrophe à la fin. Ah, hein, même pas. Même pas un apostrophe. KEV. Ah, KEV. Oui, oui. Ah ouais, ouais. La, ou ni voi anou parske ou la shant, ou la fé in nouvo morso, la. Moin la sort in nouvoté, kom dabitid, i éséy débat dan le milieu mizikal, shoz ke lé pa évidan, mé i kontinié, i larg pa. Ou na plizièr son kan mèm, an aktivité, kan mèm, hein. Oui, mi avou aou ke moin té pa loin d'arété. Akoz, kosa la ariv aou ? Ben, parske, ben, non. Na rien a voir avèk sa, sé ke, sé ke le... Non, parske Maloki lé in bon péi isi, ah, ben sa, oui. Donk, du coup, on ne sait jamais, pétèt mé non, sé pa sa, sé ke le domèn mizikal an li mèm, lé devenu tro ingra pou moin, ouais. Poukoi sa ? Ben, parske, an fin de kont, i donn la shans a ke dé zartis ke lé koni, tu vois. Ben, ou lé koni dopi in tan, ou lé la, ou. Oui, an tou ka, su Kanal Austral, Kev, ou lé in artis koni isi. Ah non, erèzman ke zot lé la, parske, ben, sinon, moin noré pa in tal interview. Non, mé nou, nou yèm out shanson. Lé konpliké. Nou yèm sak ou fé. Oui. Hein, donk sé pou sa ke tanzantan, é mèm si volkan i koup la rout, ou pas lot koté shomin, ou vien oir anou. Ah non, sa lé klèr, sa. Hein ? Mi pé pa dir mi fé in morso, mi pas pa par isi. Exactement. Lé inposib. Exactement. Mé apré, ma souvni amoin poukoi mi fé la mizik, parske mi yèm sa, tou sinpleman. Ouais. Donk, du kou, fé plézir aou, koi. Du kou, ma mèt lé a koté. Apré, ben, ma u kan mèm la shans, sé dèrnié tan-la, de shanté o Planada kan mèm. Ouais. Néna kèlkin la kontakt amoin, ben, le responsab du Planada, li la voulu donn amoin ma shans, é du kou, ben, moin té asé sirpri de lanbians ke navé, parske navé bon pé dézord, kom on di, kom on yèm kan on lé artis, kom on di. É ben, du kou, moin té trè kontan. Mi té atann pa moin ke déza té kontakt amoin pou sa. Ouais. É du kou, ben, voilà. Ben, du kou, la, ou donn amoin in pé de motivasion. Parske an fèt, le problèm, Kevin, sé ke kan ou doi mont sur sèn, parske ou lé an PMR, sétadir ou lé an pèrsone a mobilité réduit, hein, si Richard pé fé anou in gran plan, i voi bien ke, é i fo dé zandroi ki son aksésib. Ou kroi ke zordi, i mank ankor dé sèn, dé sèn, mi vé dir, hein, oui, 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 aksésib o pèrsone a mobilité réduit. Mé i mank, mé i fo savoir ke moin, avèk lèd de kèlkin, par égzanp, mi pé marshé in ti pé. Bah oui, bah la, donk, nou sur sèn isi, dopi k'ou la arivé laba, la voitir garé laba, ou lé vni isi trankilman. Trankilman, oui, ouais. I trouv toujour in solision. Ou pé alé o toilèt a koté, lé toilèt son ékipé. Oui, pour des personnes à mobilité réduite. Trankil. La scène est équipée pour des personnes à mobilité réduite, oui. Mais est-ce que c'est le cas partout ? Ah non, mi pans pa, mi pans pa. É mi rapèl, ou antrin parl de sa, mi rapèl ke ma zoué l'Expo Bat Saint-Paul osi, mi koné pi kèl ané. É lété trè, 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 trè konpliké de mèt amoin anlèr. Parske néna lé zéskalié pou monté, hein. Ah oui, mi rapèl, navé dé boug pou mèt amoin anlèr. Pou lèv, pou mèt amoin anlèr. É apré, i falé retrap le fotèy pou ramné pou moin, pou moin asiz. Ah non, sé... Sa vé dir ke lé pèrsone konm ou ki sont à mobilité réduite, hein, c'est pas péjoratif, bien entendu, hein, na du mal à s'intégrer dans le système artistique réunionnais ? Ben, mi koné pa si sé sa, parske an fin de kont, se morso-la, la nouvoté, la tourné kan mèm pa mal o radio. O radio, sétadir Exo FM, par égzanp. La tourné osi, ben, sur radio. Oui, mé sur le radio, pa bezoin nou rant pou alé a la radio, koi, hein, sé in son, in machin, mé mi vé dir ke fizikman, pou fizikman, oui, alé shé dé prestatèr konmsa, i fo ke lé prestatèr soi ékipé kan mèm, hein. Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Mé apré, i pé touzour trouv in solision, ou koné. Ou koné, moin, anfin, aou lé pa du janr a dir ke ou sa tir a boulet de canon sur toutes les personnes qui n'ont pas mis en place tout ce qu'il faut pour qu'un artiste qui soit à mobilité réduite puisse venir chez lui. Ah ben, de tout fason, i fo ke lé adapté partou, normalman. Mé malérèzman, sèt loi-la lé pa ankor mi an plas partou. É sé sa ki lé domaz. Bon, on va dire que chez Kanal Austral, ah non, c'est possible. Chez Kanal Austral, lé posib. Tout a été fait pour. Oui. Les toilettes ont été faites pour ça aussi. Ah, lété fé pou sa, donk na pa de sousi, mé lé vré ke na dé zandroi, i fo rénové, i fo revoir. Dé foi, pa bezoin de bonpé de shoz, hein. Une petite rampe, hein. Oui, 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 oui. Une petite rampe, des fois, juste pour qu'on puisse. Et quelquefois, que les toilettes ne font pas 90 centimètres par 1 mètre 60. Ben, sé sa osi, oui. Parske la, ou gingn pa rant dedan. Ah non, non, ben, ou koné, na dé zandroi, par égzanp, ben, ousa ma parti shanté, na in koup, la, lada, san mèt an koz zot adaptasion, eskiz amoin, mé moin té oblizé de gard la port ouvèr. Ah ouais. Ouais, moin té oblizé de gard la port ouvèr parske mon fotèy, i rant a moitié, mé du kou, kan le fotèy i rant, ben, ou pé pa fèrm la port. Anfin, ou pé redir sak ou vé, Kevin, hein, mé moin, mi lé kont sa. Mi di konmsa ke lé pèrsone ki resoi du piblik shé zot, i fo absoliman ke li mèt ali o norm PMR, k'on apèl lé pèrsone a mobilité réduit, parske sé kan mèm in minimum, kan mèm. Ou pé pa dir ke ou na dé jan ki vien shé ou an fotèy roulan, ke lé pa adapté, ke la pèrsone, i fodré plizièr pèrsone pou mèt ali sur la sèn, ke i fodré dé jan a shak foi pou asisté. Hein, i fodré ke ou lé kèlkin konm ninport ki. Konm i ariv, ou ariv a démèrd aou tousèl, i fo ke ou ariv a démèrd aou tousèl. Voilà, sé sa. Voilà. Mé apré, mi vé dir, na tèlman de moun, ben, konm i déplas, a in moman, li lé pa tousèl. Épi mèm, mi vé dir, par égzanp, konm i sa shanté, na touzour in bra, moin, mi apèl sa in bra for, i donn la min, i èd amoin monté ziska la sèn, donk na pa de sousi. Bah, parenthèse fermée, voilà. On va passer à ta musique, si tu le veux bien. Non, mais l'important de le dire, de le signaler. Après, il faut bien faire comprendre à certaines personnes, ben, que nous n'a pas demandé être comme ça, nous. C'est malheureusement la vie ke la voulu sa. Maintenant, il faut que, ben, nou viv é konm ou vien de dir talèr la, ben, konm tout le monde, konm tout le monde ke lé isi, koi. Sé pa parske ou na in andikap, parske zordi ou lé valid, mé domin matin ou koné pa. Ah ben ouais, bien sûr. Donc, il faudrait qu'il y ait des structures adaptées pour ça aussi. Mais la loi le permet. Il y a de l'argent qui sont gaspillés pour des choses qui sont, on va dire, qui sert à rien, alors qu'on a tellement de choses à faire et qui coûtent pas forcément beaucoup plus cher pour adapter des lieux et des endroits pour des personnes qui sont à mobilité réduite comme toi, Kevin, ou des personnes âgées aussi. Des personnes âgées aussi, hein. Il y a, quand on dit des personnes qui ont un souci de déplacement, ou bien quelqu'un qui a insuffisance rénale, insuffisance cardiaque, peu importe la maladie, mais respiratoire, voilà, et cetera. Il faut que tous les endroits qui sont publics, je veux dire, hein, oui, non, non, bien compris, soient adaptés. Bien sûr. Et après, les endroits publics ne sont pas forcément des endroits où c'est les mairies, ou les endroits où c'est l'État, machin, mais même les personnes comme nous, par exemple, hein, on n'est pas public, mais on accueille du public. Donc, quand on accueille du public, on se doit, mesdames et messieurs, c'est une obligation d'adapter ces structures pour les personnes qui sont à mobilité réduite, parce qu'il faut le dire, hein. Ah non, non, mé mèrsi de dir sa parske lé inportan. Apré, bin, pou vnir a ma shanson. Ah bin oui, parske i fo nou koz out shanson, in ti pé, oui, parske sinon, bin, lémision va diré. É kan èske ou koz, ou fé in morso sur les personnes à mobilité réduite ? Bin, ma fé déza. Déza fé. Le premier morso de... Ah, qui était écrit par David Louisin. Voilà, exactement. Exactement, excusez-moi. Lé vré ki fé trè lontan ma pankor shanté morso-la. Mé moin la fé, moin la fé. C'était d'ailleurs mon premier morceau. Ah ouais. Que d'ailleurs, faudrait que mi roshant in ti pé. C'est vrai que... Ben, la prochaine fois qu'on revient, on chante un petit bout. Voilà, ouais, voilà. Voilà. Et là, cette chanson-là. Et du coup, cette chanson-là, ben, elle était inspirée par des gens qui racontent amoin, ben, aujourd'hui, un tel, i koz pi avèk moin, un tel, lé pèrsonèl, i donn pi koudmin, et cetera. Ben, kan ou antann sa, ben, dan le sèrvo, i kozit. Té mi di, té, mé sa fé in morso, parske ou néna dé morso kom Christy, par égzanp, mi rovien sur... Coucou à Christy. Christy, nou vé out mariaz la bientôt. Enfin, si, kan lémision i pas, out mariaz pa fini. Mon vi i kontinié avèk ou san zot. Ah ben oui, ben, c'est à peu près la même chose. C'est à peu près la même chose. Après, ou néna isi di bonjour si ou vé. Ouais. Tout sa, sé dé morso, ben, vré. Parske zordi, i fo batay pou gingn in bonjour, té. Eh ben oui, eh ben oui. T'as raison. Lé grav, hein. Ouais, ouais. Eh ben, chacun pour soi, i rozoin in ti pé, ben, sé sujé-la. Mais quand même, entre nous, Kevin, on peut pas vivre chacun pour soi, puisqu'on vit en société quand même. Oui, mé ma voulu dir ke dan sèrtèn sitiasion, mintnan, ou doi démèrd aou ou mèm. Ou doi démèrd aou ou mèm. C'est une fatalité. Ben oui. C'est une fatalité. Ou gingn pa fé otroman, de toute façon, c'est comme ça. Ou gingn pa fé otroman é lé domaz parske, kom mi di dan la shanson, pou dé ti zour néna su la tèr, nou devré ramas nout kolèr pou dé shoz vréman fitil, hein. Sé sa ke ma voulu rakonté dan sèt shanson. C'est vrai, c'est vrai. É du kou, ben, sé in mésaz, in gran mésaz ke ma voulu pasé. É na bonpé la bien konpri se mésaz-la. É du kou, moin lé asé fièr, mèm si la pa fé bonpé de vu su YouTube. Mé apré sa, nou va rofé, la va fé dé vu la, hein, bientôt, hein. Inkièt pa, ouais, parske tout sa, sé dé shoz vré de la vi. Oui, oui. Hein ? É ma voulu shanj in ti pé parske zénéralman, moin lé in pé pli séga. In lover, moin. Ouais, in lover. Sirtou in lover. Mé la, ou la fé in zouk, eskiz amoin, pardon, mé kosa la ariv aou ? In zouk ? Hein ? Pa in zouk, mé in morso in pé pli, oui, parske, in pé pli, ben, oui, i bouz pli alor. In ti pé, oui, in ti pé, oui. Mé sé sirtou... Poukoi ou apèl sa in séga ? In séga morisien. In séga morisien. Sé in pé séga morisien Rényon. Ah bon ? In ti pé mélanzé. Ouais, mé kom lékout la, an répétision la, ma linprésion ke sé in zouk. Ah non, non, sé in séga morisien é rényoné. Ouais, ouais, sé pétèt la fimé de kari, ben, pétèt, pétèt. Kot madam... Ah non, mé moin, laba la, la soul amoin, hein. Oui, mi pans, oui, parske zouk. Non, sé pa in roti pork ke madam té fé avèk pomdetèr, hein. Pork pomdetèr. Non, mé sé in pork frit. In pork frit pomdetèr. O pomdetèr, hein. Oui, sé sa. Sé sa la soul amoin. Pétèt, oui, mé ou antrin parl de zouk, pétèt, hein, moin la, parske nou sa marié. Mi koné ou sa fé in zouk bientôt. Sé pou sa ma té vni la dsi. Parske ou sa marié bientôt, la di, ouais, konmsa, sa fé in zouk. Bientôt, mi sa fé in konpa. In konpa. Avèk madam, parske èl la di amoin, arèt shant séga. Anfin, arèt pa shant séga, mé alon fé in pé ot shoz. Alon montré nout lamour avèk in ot stil de mizik in pé pli, mi diré, d'aktualité ke le séga. Parske malérèzman, ben, le séga, sèrtin séga lé antrin désann é sé sa lé domaz. Mé apré, bon, sé in morso pou fé plézir nout dé èl, donk ma di, ma va éséyé, ma zamé poz ma voi su in konpa. É apré, i fodra mi fé atansion a la tonalité sirtou, parske moin la tandans a vouloir alé shèrsh dé trik tro konpliké, é apré, kan i fo fé an live, lé konpliké. Lé konpliké. Donk, on va se calmer et on va faire quelque chose un peu plus posé, hein, je pense, hein. Dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Sèt shanson-la i apèl koman ? Chacun pour soi. Chacun pour soi, hein. Sé in foutan, sa, oubien ? Ah, mé kom mi di aou, sé in mésaz. Apré, ben, si kèlkin i pran pou li, li pran pou li, sé ke li san lé vizé. Ouais, ouais, ouais. Mé ma voulu, justement, koman, réponn o jan, parske sé lé jan ki demann sa, tout sinpleman. Ouais, ouais. É moin, kom ma di, nou fé la mizik pou nou, mé nou fé la mizik osi pou le piblik. Donk, du kou, le piblik la demandé sa, ma anvoyé. Dakor, alor, OK. Nou va alé ékout sa tout de suite. Lé bon ? Bin, mèrsi bokou. Lé bon. An tou ka, nou lé kontan d'avoir aou avèk nou isi. Nou lé kontan d'avoir aou osi avèk nou, an kuizine, in. An kuizine, parske zot la kuiziné osi se soir, in. An kuizine, madam la kuiziné, ma bèl-sèr la kuiziné. Ta bèl-sèr i apèl koman ? Frédéric. Frédéric, in, ki lété avèk nou osi se soir. É d'ayèr, sé gras a èl ke nou lé la osi. Ouais, parske sé èl ki lété o volan. O volan, voilà. É donk, mèrsi, bin, a la fami, in, parske san zot, mi gingn pa fé rien. Donk, gro big up azot, mi èm azot for. Ah, mèrsi bokou, alor. Mèrsi bokou, Kevin. Gro big up a Kanal Austral osi. Mèrsi, mèrsi. Nou koné ke ou lé kèlkin de bien, ke nou kèlkin de trè, trè éman, in, ki èm lé jan, ki èm lé jan, in, é ki fé an sort de ke out inivèr otour de ou, é mèm in ti pé odela, lé toujour, toujour, toujour osi bien, égzaktoman konm ou vé. Bin, mi éséy de fèr o myé. Apré, moin, pa tout, pèrsone lé parfé. Moin na mé défo osi, mé mi éséy de fèr mon myé pou ke mon pasaz su la tèr Bondié, bin, na le maksimom de pozitif ke négatif. Égzaktoman. Kevin, néna bonpé d'moun i konpran pa ke nou lé pa la pou fé dé grèn. Nou lé la zis in moman. In moman. É se moman-la, li lé prèsk éfémèr. Konm dan la vi d'in papiyon ki dir in zourné. Égzaktoman. Nout vi, nou, ki dir 70 an, pétèt 80, ou pétèt 90 an, évantièlman in ti pé plis, si afinité. Ébin, si o ka nou désid pa de fèr kékshoz de bien, é ke nou rès dan nout malonètté, ke nou rès dan nout malokité, lipokrizi, in, tousala. Ba, tousa, koi, in. Ébin, non, mé sé pou sa, konm mi di, mi répèt dan mon morso, mi di, voilà, sé, non, mé sé égzaktoman sa. Pou ninport koi, par égzanp, in moun la fé in kari, bin, la pa plu ali, ou sa pran la kolèr èk la pèrsone, pou sa, i fo arété de dékoné. Bien sûr. Ma donn in égzanp, in, mé na plin d'ot konmsa. Par égzanp, ou la été onèt avèk in pèrsone, parske kan ou lé ami avèk in pèrsone, normalman, la, ou di pa ke lé shoz pozitif, ou di kan sa va pa, avèk le rèspé, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Mé ou di kan mèm, é malgré tousa, bin, i anvoy aou in kout pié dan boyo, éskiz amoin. Égzaktoman. Mé apré, i fash. É Kevin, kan madam i fé kui in bon manzé pou aou, ke la tansion lété la, mé kan i vien mèt in ti pé tro de sèl dedan. Bin, mi di ali. Ou di ali konmsa, chéri, tu étais amoureux, là, ce jour-là. Oui, non, mé mi di ali. Égzaktoman. Alor, ou rann sak lété in ti pé pa tro bon, le sèl tro dan le kari, an kékshoz ki lé bon. Bin, sé sa, égzaktoman. Chéri, tu es amoureux. Voilà. É èl lé kontan. É èl lé kontan, oui. Voilà. Mi mèt sa sou form d'imour. Voilà, sé pou sa ke la vi doi tourné otour de sa. Bien sûr. É malgré tousa, bin, pou rien ditou, bin, ou sa fé trèt aou tou lé non, koi. Ah, bin oui. Bien sûr, bien sûr. É sa, lé pa posib. Ékout, la vi lé kourt, in. Mé zistoman, sé pou sa, i fo viv la vi konm i lé. Sé pou sa, mi mèt in pé lé akoté de, par rapor a la mizik, tousala, lé sèn é tou. Lé konpliké, mé moin sra toujour la mèm. Égzaktoman. É si la marsh, la marsh. Fé konm moin. Amoin, aswar, mi koné pa ousa mi dor. Mé lé SDF dopi mi sé pa konbien d'tan, ma pi la kaz. Ah bin, la ou aprann amoin in afèr, la, par kont. Moin, na lontan, na in an, ma pi la kaz. Ah bin, la ou aprann, non, mé mi savé pa, é... Bin non, ma pi la kaz, mi dor, ou dor ousa le, ou dor, aswar, mi koné pa ousa mi dor. Ou dor ousa le van i amenn aou, alor. Ousa le van i amenn amoin. Mi koné pa ousa mi dor tou lé soir. Bin, mi ri, mé lé pa ri, in. Ah bin, lé pa ri, moin noré bien émé èt pozé. Bin, zistoman, é la ou... Mé Bondié la fé ke mi lé konmsa. Mé apré, si ou... Kosa sa fé ? Mi sa kri èk Bondié ? Bin non, mé... Mi gingn pa kri èk li, moin, Bondié. Mé li réponn, li va réponn aou, mé otroman, mé... Ouais, mé mi koz èk li, li réponn pa moin. Bin zistoman, li réponn pa. Ouais, mé li va rann aou kont kan ou sra anlèr. Bin voilà. Donk, ma la di konmsa, ma éséy fé le bien otour de moin. Moin, konmsa, pétèt ke li va réponn amoin. Sé sak moin, mi éséy de fèr osi. Égzaktoman. Konm nou di, nou lé pa parfé, mé nou fé o myé, tou sinploman. Égzaktoman. Kevin, mèrsi bokou. Bin, mèrsi aou. Parske, an tou ka, ou lé kèlkin de prèsk parfé. Oh non. Oui, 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 ou lé kèlkin de prèsk parfé. Ah, mèrsi bokou, sa mi toush. Parske le parfé n'existe pas. Mé le prèsk parfé égzis. Ah, mé, Mesdames et messieurs, nou na kèlkin avèk nou isi. Mèrsi bokou. Kevin, in, Kev, son nom d'artiste, ki fé bokou de shoz, é mèm avèk tout lé difikilté de la vi, parske le bon Dié pétèt la-o la fé an sort ke nou lé pa tous parèy sur sèt tèr-la. C'est ça. Il y a des gens qui ont eu des handicaps, d'autres peut-être une non-volonté de travailler, d'autres lé tonbé dan lalkol, d'autres lé, enfin, beaucoup de problèmes, mé na dé jan ki se bat tou lé jour dan la vi la. É Kevin i fé parti de sé jan-la. Sé sa. É bin, du kou, zis pou tèrminé, sak i vé kontakt amoin pou dé presta, si zamé, in. Alor, di anou in ti kou in niméro de téléfone, pétèt. Alor, mon niméro de téléfone, sé 06 92 86 32 04. Ou sinon, na ma paz Facebook, Kevin Chanteur Officiel. Dakor. Lé bon la. Mèrsi Kevin. Mèrsi bokou. Nou artrouv Kanal Austral. Nou artrouv. Mèrsi Richard ki lété a la teknik. Nou se retrouve très prochainement dans de nouvelles émissions Parole d'artiste, comme d'habitude. Ça se passe depuis des années et des années sur Kanal Austral, bien entendu. Lé pa fini. Lé pa fini. Oui, exactement. Merci. À bientôt. À bientôt. Big up l'équipe Olivier Brique. Merci les gars. Agard koman la vi la shanzé. Koméla demoun lé shakinn son koté. Pou rien ditou, li noy aou dan zégou. Le fran kozé, zot i gingn pa dizéré. Pa dizéré, avan ti partaz ton morso d'pin. Astèr ti bout lami nou donn pi moin. Toultan in ti kozé pou rabès amoin. Vo myé mi rès tousèl amoin dan in koin, pandan ou la pou koin-koin. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Pou dé ti zourné na si la tèr, nou devré ramas nout kolèr. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Pou dé ti zourné na si la tèr, nou devré ramas nout kolèr. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Sad Guy i zoué la mizik, lé gars. Big up. Zanfan i tourn le do zot prop paran. Out méyèr zami devien out ènmi. Dan la vi na touzour in solision. Poukosa nou lé kanpé si nout pozision ? Dé ke la maladi la arivé, ti vé kourir si li pou té pléré. La ti demann pardon pou tout sak té la fé. Mé le regré i vien touzour apré, kan la fini alé. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Pou dé ti zourné na si la tèr, nou devré ramas nout kolèr. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Pou dé ti zourné na si la tèr, nou devré ramas nout kolèr. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Astèr sé shakinn pou soi, Dieu pour tous. Shakinn pou soi, Dieu pour tous. Na poin asé la vi, oui, la vi lé konpliké. Mèrsi Kanal Austral é mèrsi lé talan mizisien ki lé dèrièr moin. Big up.